Үтеке болын эфирге сақай сере информационны бери студияға Эдуард Турдых. Бүгінгі тұрғынан үйе жаңы оны ұс майға түйетілған бағару мұрор үлеті ұтылылар. Амығы болары тұра сақай сере нұроттарын сәтті спортивна ойнуларғар құттал соқ болудың қатшығы ұлақан болғым тұғырылуға. Саха национальны көрдірі етінері кампания бастың үлі әттерігір үз саңа беремені тұттаддылар. Жокуска чугахана улустарга тубут ойур баарын буротун тыл кин коракка агалла. Бүгүнгү тургунун үйө жаңы уонна ус майга түйөт баары мурорар шүйлө ытыллар 14 муниципалитет терилли серигир отугар барыта агуун агыз контролланар баар бар. Дурубе Кырыстылдын министерствете буроттан Кырыстанды тууттан жоңго таарже мээне таксабаттарга же түндүгүн анын сабылак туталдарга күнгө 2-3 литр ууну ээлерге сүбелир. Жокуска курат суутугар левадынайдар жылыларынан буруйдур уанна көмүскүрөрүттер тылы этеллер. Санаттака полиция уруку подполковник Александр Левадный филиппин гражданка тыгырсыаннан дуунаста блумочетын ахары тууганныыга оттон Кристина Левадная сокунна суук миграцияны териге буруйдун аллар. Левадынайдар буруйдарын билинметтер оттон адвокаттар Селестия Сите ытыллып атаган ыяллар. Кейбір абынынна көңілін тұтуғы көміскі тұтабы простырын бүгінгі семинарға жүйлестілер чуылан олыры жиға кейбір абығар сығанна кейін көпседей тағысты. Кейбір абығар болым ұшына еден сударысыны орган 16 сыл үлегерін тұқары жон сүрінден бой әгеғі бір абын тұрулары білетенмет. Амыға болары тұрыс сақасерін ұруттарын сәтте спортивны ойнуларға құттал соқ болутын қаатшығы ұлықан болғам тұрулуға сейілі Аматаға корреспондемі Тамара Сметанина сюжетігір көрін. Партивные аннулары тыллар кемнерігер нәхеленя кутта соқ болуын хачыйга әбей полиция, ГИМС, бұйхатчылар бригадалары көмеға калехтара. Осы әтілді кейкерлері бұлардыңыр. Оның бұды отыт кей, оның ұрыс гвардия тұнын кей. Бәрттің әріқті әқ болуды хачыйга оларына осы 16 кей әбей калехті. Оның 3 масына, пожарный масына. Служба спасениеттен 19 кей әбей калеш. Бағары ұтырық сұғыр сұлыспы 2 талары кепаштағы мастына 2 лұстан аяннан кәлерін кәдәр. Опсая 6 бой-бой пост ұрықтақ, онтағынан құрғыл сұғы тәшінейдер бағалар. Тұғына әпетін көрдік 16 кейгелер көмеға 2 әделенені кетті. Онтағынан ол бейге бәбіт өсі күйіспет, манна амма егер үлліға. Үнтін қамығы еңір бұд транспортның схематын көрдіққа көріқтегі болар сіздерігер маршрутны автобустар сіздіқтара, анал сетюлер местелер бар болықтыра. Служба спасения көрлендер бастайында бос оңыр болықтыра, ванна немістар патрулирование мұрылдар, вадалазны группа көрлен, онның кенден әріқті предметтер бар болықтырыны растықтыра. Мантаның күріқтегі көмігер ара сәчейі оғылтық сартығанларығар суғал көмі әмие көмің ұнырға бәлем оларыр. Оң ағыз специалист біраз спортивны медицинатан көрәтті. Оңна оң 2 біраз медицина катастрофтан келеғі тәқтір. Сүлбе 1 медицинскі пұңға сүйістен таққа үләйді қатшы ебіт. Ол әбетер спортсменнер түйер сірдерігер бірге медицинскі пұңға орабыт. Оңна бригадалары, біраздыр бригадаларын тұрылық бұт. Онна ұскорайға екілі бригаданы әлінеға ден тұрырық бұл. Бұқұрдық әнню көмігер құтта соқ болытын қамығы бары түттен қатшиын оларыр. Оларын арас түбәлті болбатын еніттен әлініне әтеніне ғалжеттар сарақтақ болалары үрденер. Тамар Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Аммаға бәдің күріқтегі көмір өт линиеттігір олық жаға коммунальны қайысты бұл простырғар терәйін үлеті салғанар. Оңю көмір ұсуол бұлын ағаятарғы бәғі сағығы көмігер құмверға қасты техник үлелері бұл аннадыр. Маныға жүкускәттен әбей техника көмігі тиеген. Итен өт көмтетін бұл пруға әме бұғарылан терәйін көмігер әбей подстанциялы қолбонуқтыры. Үлі қамытын білсе сұрықта олары жия коммунальны қайыстуын энергетика министері Дмитрий Садовников аммал ұғар тие сұрытты. Бір бастықынан спортивны объекттерге оттар дейтін толыру қатшылы қолбонуытын көрдетті. Түмікке сөбе мұнек көмігер барыт еғастері туыра тыйға бүкіндерге үлені күйірдерге ыңырды. Құсқыр көрі тәріктелері бұл аммал ұғар көмілі жоқ болуылар.
Кийинөрөккөлөргө абитуриенттердин документтери тутуу сагаланына тутар камыя Жукускайдагы У транспорт институтуга үлөлөр. Быйыл кийинөрөккөлөргө туз сыллар хөйрөктөн 605 бюджет местете көрүлүүнө барты. Отутагыз үрдүк өрөккөтө студионларга белем. Үрөккө тутар саачылар бир кирем экзамен түмгүнөн капсыктыр өскөтүн тутар саачы абитуриен Үрөк министерстведе ЮПТ республикадагы предметтик олимпиадага местелесип болгону эби бал көрүлөр. Үрөккө кирэге ортотунан бир месте үз кии көрөстөр. Тутар камыя күн аксын хасыда 9 частын кий 6 частка дирилөлөр. Документтери от ыйынын 5 күнүгө дири тутуктар. Целевой үрөктөгө улар ийлер кир биттире. Иннегенен билеген абитуриенттер үле местетин тилектелерин гытта договордорун төхерсеннер бу заявленияларын уже келлер яктахтар. Каз бирди үрөктөлтөтө кайыскаларынан эге балларын бигергетен турар. Иннегенен оттон хорох үрөктөлтөлөргөр 4-ден хорохторгөр 4-ден 5 баллардын ирденеллер эти кычабыта. Жокускага лётчик космонавт Россия героя Роман Арманенко уна Россия космонавтика Восточный день салатын салаячыта Константин Чумаров гөлдү тыллар. Россия мине история музейге деле жон Арктика уна космос оскулурине ачылыга итенне юнарме камсаан итиллячыга көрсүү теридилер манна төрөй дөйдүгө беринилер болуу авиация кадры белемнен тунан кепсеттилер. Үс Советский Союз герой дагы ытык билүү сергер өссө бир үрүлө күнүнө Союз Т-12 ракета макетин үрүлө тыкыр сергер ырактын чугастын ылжытта тогорустулар. Билүү улуу космическая программага кирен Роскосмос корпорацияны кытта бир күлө лидөсө билен түрсөн турар. Бу сыллар устата үгүс өрүттө хүлө ытылдан келле оттон бу макет сайды туутун бир белети болан ытчаты патриотической тыңга итиега төрөбүдөйдунан кен тутта улаталдырга түйү болуган. Белетен аттыха маннык Матник России Юрдинен и Кересерге Плецеск уна Восточный космодром на Барабилле. Бобиги любит, усе любит, бобиги дают бутугар, кенесай дают бутугар, кенека мискалля будут бутугар. Вот он на делал никотин топсаргар. Вот она на тене тихана. Вот он на ракета катюхта, барбулухта. Вот он на биги кенерекет бирге эксэбэ стяхтугулерехтах. Бо билинге бириме Тырылах ачы соргота табаны итер каайыстуулу материально-техническая базанын тупсарыга каңатыгы уонна таба продукциятын оңорон таарыгы ытыллыга диэн республика ты каайыстуутун министерствете этиндерде. Саха середойдуга жээ табатын аксаанынын үс месте кагыджыл уу килин жээ табатын 4-дөн бирген ону дойду 10 бирген биэхэ бар. Россияга земская сурналы стен өйдүбүл бар болон септустаг бир экстре сергер баран үлөлөр учуталга бир аска ханылы аны сурналыска көмөн оңорго тууланар. Бутуунан Россия сурналыстарын союун берсе дээтиле Владимир Соловьев Жукускайга ытылла турар Россия сурналыстарын союун форуму каретти. Тереңге сонуну кеңди таргата федеральный терилтилер сүрүн эксперттери түмсен медиа эгега үлө үөрүйеган аныгы көрүү туунан кепсеэтилер онуха саха сирин сурналыстарга бир сүрүн бапуруунан сурналыс уопсуствуа Онна была с ден теме болла. Раз балага каларга лекциялар жарыктыр ытылынылар, билететекка регионнагы сонуну кең таргатар терилтелер, үлөеттерге туста хүйрөтөр жарык быйыл дойду сүйбебес субъектер ытылдар. Сага национальный көдөрөйтнер кампанияга бастын үлөеттерге ананы үз биремени олоктоотулар ол куддук биллер сурналы сыйтачы Елена Миронова атынын биреме кахайынынан Георгий Белоусов болла. Оттон сага сире Якутия информационный бири операторгар Георгий Григорьевка Сергей Таюска атынын биремени туттадылар. Маны теңе телевидение көө сындер станциятын сүрүн инженергер Гаврил Шишкенге Николай Дроздов атынын биремени үйрүлак быйгамайгы анатылар. Маны теңе Россия сурналыстарын союзунан берсе дээтиле Владимир Соловьев бетинен келен союзка саңа кирбиттерге дастабырене туттарты.
Итенне ветеран сунулыстар Россия сунулыста катыгар кылаттырынен граматалылылар. Наха сохидым кыжигетевин, жеңер Bu miginer taliyatlar ya hanava tağım tadiye bin kollegalarım barı naha talan nahtar. Otun bilen turu naha yördüm, jollonum. Otun Elena Sipanovna Mironova kurduk. Bihege sakıf televiyentin bu legendata. Kine atından bu bastaki bir emine ılartın yakalok çiyes başvut. Сәңгі ғылағын көндергі ғақ төлгетін тәрі ұлыстарының әйлектерінен бес ғын батта, бұсан ұтылла тұрысын тарғы ұрқы сұнта соққы сүлеттері көрсен көрін ары көгіліттен тұттылар. Оның Нүргені Харчасова әмес ұрытты. Аспыт үйе бейхоны сылларыттан сағалан тахарыла хүлетінен атырбыт сұнтар сопқос ұрыққы үләхеттері сайылы қоғылырымыстан ұрыққыны қойыққыны санахалар. 91 састағы тыққыр жағас Виктор Асапович отчыларға бастың отоқсы отчу әті. Сопқос үләді үйкендерден туақта олыс үшіғай болды. Өрт қосқа болды туақта да қой туақ болды. Хәрі ғана нолуақ бар еді. Бұда қойтынан нолуақ байынан нолуақ оқ нолуаға. Ұғылды тоғылды ұсылылары қықтақ тәрілтені әме тұмны батаға. Олар әрі күштіә ғойлаға сылжыбыт, оғыс астыры соққосқа аспыт жон төріп сайылықтарын қаханды ұмны баттар. Манны көрсі хүге келін дұғалығын сыннянны біт дейілдер. Тұрып бүттерім ұқып қосқылы ләбіттері. Бұл олан ұзымен күр Елағам хасырда 5-тен кейі 11 күрлі лейлер әті. Оны опускан үнденіңін білбәттер әті. Үнденіңін бігі күрі олар самастай әтеліне бәйе бі, олар өрімін біт. Күрсіхүйге өбіге сағаттан бігіренер ойнюлары көгіліттен тұттылар. Қырачан сиенлер қапсағайдыған тұхыннулар, мастардыстылар, онтон да атын күрәқтерге күрес бұлжастылар. Төріпіттер бі сұрдығы аттарын үйететен, оны білген бар ұты күлдегістер бұд аттарын аттатамыд, бұ хайлы күнін оңырғы ханамыды. Бүйімі тәрәхімі керіптен де үнкүйі соғырам бері қоға күректі хейлер біттіғаны, хүлдеғын еті бар ғаттыра, еті хылына еттен кеммет, еті поп-поп Александр бағана қағыртыға нерей тұруыры. Ити чейдәк мин алаажы астақ сандалы үгіс жону ахатта, ұрыққыны қойыққыны санатта. Нүргуяны Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Сонымыт етіннік, әтенге болуң.